Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Инсандин уьмуьрда хуьруьн майишат виридалайни важиблу хел я лагьайтӀа, чун гъалатӀ жедач. Къе чна, гьуьрметлу дустар, вичин вири уьмуьрда и хиле чӀехи зегьметар чӀугур, хуьруьн майишат вилик тухун патал чӀехи къуватар эцигай, РСФСР-дин хуьруьн майишатдин лайихлу работник, рагьметлу Сабир Къагьриманович Диярханован экуь къамат рикӀел хкида. Диярханов Сабир Къагьриманович 1935 лагьай йисан 16 лагьай февралдиз Къадим Къурушрин хуьре дидедиз хьана. 1957 лагьай йисуз Азербайжандин индустриальный институт вадралди куьтягьай жегьил лезги хци вичин зегьметдин рехъ Избербашдин нафт хкуддай буругъдал инженервилин пешедилай башламишнай. Амма гележегда ада вич хуьруьн майишатда акьалтӀай зегьметкеш хьиз, вини дережадин пешекар хьиз къалурна. 1958 лагьай йисалай 1999 лагьай йисалди Сабир Къагьримановича и хиле чӀугур зегьметдин нетижаяр дугъриданни зурбабур хьана. Вот в отношении Сабира Диярханова, ну, одного из моих приятелей по работе, по жизни, вот здесь его фотографии нету, но есть фотографии Кулиева, значит, Сайфуддина Рамазановича, который был Жуван гьам уьмуьрдин ва гьакӀ кӀвалахдин юлдашрикай сад тир Сабир Диярханован гьакъиндай лагьайтӀа, инал адан шикил алач, Сейфеддин Къулиеван шикил ала. Иллаки а касди вири башламишнай. Ада Хасавюрт райондин Къурушрин хуьре Карл Марксан тӀварунихъ галай зурба колхоз тешкилнай. Сабир Диярханова ина сифте инженердин къуллугъдилай, ахпа ам парткомдин секретарвилин жавабдар къуллугъдал хкажна. Адалай гуьгъуьниз ам Хасавюрт райондин хуьруьн майишатдин управленидин начальниквиле тайинарна. Адалай гуьгъуьниз бажарагълу ва савадлу Сабир Къагьриманович а чӀавуз совхоздиз элкъвенвай вичин хуьруьз хтана. Ина ада яргъал йисара республикада виридалайни вилик жергейра хьайи и совхоздиз регьбервал гана. Къейдна кӀанда хьи, ада регьбервал гузвай девирда и совхозди къачур уьзуьмрин кьадар 15 агъзур тонндихъ агакьнавай. Ибур, гьелбетда, лап чӀехи рекъемар тир. Кьвед лагьай чкадал а чӀавуз Къарабудахкентский райондин «Рассвет» совхоз тир алайди белки. Гьа ихьтин рекъемар авай. Для показатель очень большой. Второе хозяйство вот в республике, может быть, был, значит, совхоз «Рассвет» тогда, вот, Карабудахкентского района. Примерно на таком уровне. Вот такие показатели они имели. Хасавюрт райондин Къурушрин совхозда юлдаш Сабир Диярханова кӀвалахур 28 йисакай ада сифте кьилин инженервилин, парткомдин секретарвилин, гуьгъуьнлайни директорвилин жавабдар къуллугъар намуслувилелди, михьивилелди, баркаллувилелди кьиле тухвана. Я в это время работал первым секретарём Хасавюртского райкома партии. Собственно говоря, он при мне работал секретарём парткома колхоза Карла Маркса. Потом стал, значит, мы переименовали колхоз в совхоз Курушский. Диярханов начал там работать. Социализмдин зегьметдин игит Сейфеддин Къулиевани РСФСР-дин хуьруьн майишатдин лайихлу работник Сабир Къагьриманова тамам чан гъайи и баябан чуьлда арадал атай Къурушрин цӀийи хуьр югъ-къандавай аваданлу жезвай. Сифте нубат яз абуру ина уьзуьмрин багълар кутуна. ахпа агьалияр патал дуланажагъдин шартӀар тешкилиз башламишна ва гьакӀ социальный хел вилик тухунин кардани кӀвалахар гъиле кьуна. Гуьгъуьнлай и ерийра ЦӀийи Къурушрин хуьр гьар са патахъай чешнелуди хьанвай. Дугъриданни, гьада директорвиле кӀвалахдай вахтунда зун Дагестанский областной комитетдин хуьруьн майишатдин секретарь обкома тир, и гьа вахтунда зун и председатель Верховный Советдин тир. Заз хъсан чида Сабир Диярханов, кӀвалахдай вахтунда кар алакьдай, бажарагълу организатор тир гьам совхоздин. Ада зурба кӀвалахар тухвана и совхозда. Уьзуьмлухар пайна гьар са хизандиз. Хизандиз 3-4 гектар уьзуьмрихъ абуру ял квена ва зурба бегьерар къазанмишна гьа вахтунин къене. И совхозда маса хилерни авай, майишатдин хилерни, малдарвал, некӀедин маларин кьадар гзаф зурба тир гьана, майвачивилин рекьяйни зурба къазанмишар ана абуру. И вучни лап регьбер яз чизвай чаз областной комитет партияда, правительствода, чна адан кӀвалахар са вахтунда рикӀелай акъуднач. Ам член тир Дагестанский областной комитет ревизионной комиссиядин, ам депутат Верховный Совет тир, ва гьа райондани гьада начальник управления сельскохозяйстводин тирла, зурба нетижаяр къазанмишна, гьа вахтунда райондиз зурба переходящее Красное Знамя Центрального комитета партии, Совета министров, ВЦСПС и ЦК комсомола гана. Адет яз Хасавюрт райондин Къурушрин совхозди гьар йисуз 6000 тонндилай гзаф уьзуьмар кӀватӀзавай. Амма уьзуьмрин виридалайни чӀехи бегьерар ина совхоздиз иллаки Сабир Къагьримановича регьбервал гузвай йисара вахчуна. А девирда вири Советрин Союзда авай уьзуьмлухрин совхозрин арада Хасавюрт райондин Къурушрин совхоз сад лагьай чкадал алай. Гьар йисуз ина вахчузвай бегьердин кьадар 15000 тонндив агакьнавай. Гьадалайни гъейри, совхозди гьар йисуз 2000 тонн къуьл, 1000 тонн салан майваяр, 1000 тонн нек, 100 тонн як, 10 тонни сар гьасилзавай. Са куьруь вахтунда гьада кӀвалахдайла, ада зурба нетижаяр къазанмишна, гьам совхоздиз атайла, совхозда кӀватӀзавай где-то 300 тонн уьзуьмар, са куьруь вахтунда ада гьа уьзуьмрин кьадар 15000-дилай, куьне лагьайвалди, акъудна. Ада зурба кӀвалахар арадал гъана гьа хозяйствода. Зурба нетижаяр къазанмишна. Хирин къамат почти что дегишарна. Хирин къамат. Хире и асфальтированный рехъ авуна, хире салакат, ана птицефабрика эцигнавай, ана салакат малар, молочный фермаяр эцигнавай, абур, ахпа салакат. Вообще, зегьметарни пара чӀугуна. Халкь паталди, халкь, жемят дувамишун патахъай маса сооруженияр авунвайди, авунвай чан стха, бес авуначни бес. Гьелбетда, ихьтин чӀехи бегьеррихъ галаз и совхоздин зегьметчийрин мажибарни гьа жуьреда хкаж хьана. И жигьетдай кьетӀендиз къейдна кӀанда хьи, а девирда хьайи зурба бегьеррин нетижада къачур мажибрин бинедаллаз къе, алай девирда а аямдин зегьметкешри, яни алай девирдин пенсионерри къачузвай пенсиядин кьадарни амайбурулай са кьадар артух я. Сабир стхадиз регьмет хьайи. Сабир стхади жи жемятдиз директорвал авунач, жи жемятдиз Сабир стхади бубавал. Сабир стха себеб хьана, жи жемятдиз гьи сят солидный пенсияр къачузва. Халкьариз кӀвалахна, халкьариз дополнительный оплатаяр гана, халкьариз салаказ аваданлу гьана кӀвалер эцигна. Сабир стхадиз рагьмет хьуй, пара зурба кас тир. Пара итимвилер авай, къанажагъ авай, пара мергьяметлу кас тир. Любой инсандин кьулухъ, ни кьулухъ фикир хьана кӀанзаватӀа, адаз чизвай тир. Эгер гьам гьана чиртӀа, а халкьариз дополнительный оплата гьана чиртӀа, абуру фена а уьзуьмлухъ кӀвалахна пулар авачиртӀа, абуруз а пенсияни къвезвачир эхир. Любой са инсан адан патав жалобадиз фейитӀа, са шей кӀанз фена гьайитӀа, инсандиз чиниз килигнамазни, ам чи ам гъавурда акьазвай хьи, и инсан вуч тир инсан, им тӀа атанва адан патав. Рагьмет хьуй адаз. Гьахьтин алакьунар ава, гьахьтин чирвал авай инсан тир ам. Инсанрихъ рахазвай чӀавуз, инсанрихъ обращение, ада пара лайихар ава, пара ам авай тир ам. Уьзуьмлухъ кӀвалахзавай чӀавуз зун бригадир гьай кас я жизньда. Бязи чӀавара, ахьтин вахтар ийизвай хьи, бязи чӀавара. Любой са кӀеве гьатна, заз, к примеру, заз къе опрыскивание авач, заз къе обработка авач трактордин. Вичи атана, тамашна, срочно вичин гъилик гъана лугьузвай хьи, дигьил ая кӀвалах, кӀвалахай зегьмет чӀугу, урожай къачу. ГьакӀ чна урожайар къачуна. Бес 20 агъзур тонн агакьна, уьзуьмар гъана чна заводдиз сдаватьра, юсана зи рикӀел ам. А суна 1200 тонн уьзуьмар зи бригададиз сдаватьна. Пара гъилихъ берекат галай, ширин мез авай, еке пара зурба кас тир ам. Гьелбетда, ихьтин зурба бегьерар кӀватӀунин нетижада къурушрин агьалийрин гьам мажибар артух хьана ва гьакӀ дуланажагъдин гьалар, шартӀарни хъсан. 1982 лагьай йисуз хуьруьн кьилин куьчеда 3 километрдин мензилда цӀийи кьилелай къир цана. НекӀерин фермаяр ремонт авуна, цӀийи уьзуьмлухар кутуна ва хуьруьн медениятдин дараматда капитальный ремонт кьиле тухвана. Инсан рагьметдиз фейи вахтунда лугьузвач чна, например, чна мусарахъ рикӀелай алатзавач лугьузва. Сада вун рикӀелай талгьудун, действительно, рикӀелай талгьудан петезе, рикӀелай талгьуз чаз гьана кӀвалахарни кӀан чаз гьар са инсандиз. Сабирдихъ чаз гьана лугьун кӀанзава, действительно, чаз гьана, например, жи совхоз, не только жи совхоз, район управление сельского хозяйства кӀвалахзавай вахтунда. Эдки инсан тир чаз гьана, вичин кӀвалахра, къени чаз гьана чагам рикӀелай алатзавач. Действительно, гьар са касдин, гьар са къуруш вичин, гьар са зегьметкешдин чаз гьана рикӀе ам къени авазва. Сабирдихъ директорвиле сельскохозяйственного управления начальник яз иниз атай вахтунда, зун клубдин директор тир. Са вишни хьанач а касди чаз гьана, и сельскохозяйственный хуьр чаз гьана, жи совхоздикай чаз гьана, не то что чаз гьана, убыточный ваъ чаз гьана, буржар гагьгал кьулухъ, миллионер совхоз туькӀуьрна. Гьа гьадан чаз гьана, например, алакьариз тамашна чаз гьана. Хуьр чаз гьана, хуьр. Къе чаз, примерно, лугьун чаз гьана, например, чвез лап хъсан чаз фин гьалзаватӀа. Девирар дегиш хьанва, системаяр дегиш хьанва чаз гьана. Гьич уначтӀа пуд сефер самолёт хьана чаз гьана, пуд сефер. Гьа кас себеб хьана, гьа регьбер гузвай вахтунда дворец культуры капитальный ремонтна. Жи хуьруьн чаз гьана, например, больницаяр тир, школаяр тир. Не то что чаз гьана, например, а касди, допустим, рекьер тир, мекъер тир, чаз гьана фермаяр тир, цӀийи производственный чаз гьана, например, абур создаватьна. Даже а касди регьбер гузвай вахтунда чаз гьана, например, чна маса хуьрериз, маса районриз, маса гьукуматриз кваз куьмекар гузвай чаз гьана, кӀеве гьатанва, къацу чаз гьана, например, Армениядик землетрясенияр хьайи вахтунда, маса хьайи чкайриз чаз гьана, гьи хуьруьз чаз гьана бурдаз куьмек гузва. Рагьметлу Сейфеддин ба, рагьметлу Сабирдух, гьабур авунвай кӀвалахар, гьабурун зегьметар, гьабур чаз тунвай, чаз гьана чпел, чаз гьана тунвай пай жи рикӀелай сарахъ алатзавач. Абур действительно, на самом деле, чаз рикӀелай талгьузвай инсанарни я, инсанар я. Аллагьди вичиз рагьметрай абур чаз гьана, къе чаз как раз таки чаз гьана и алай вахтунда гьа инсанар акъвазнавач. Гьа инсанар акъвазнавач чаз гьана, рагьмет хьуй абуруз. Къурушрин совхоздин майишатда ихьтин зурба агалкьунар хьун шаксуз юлдаш Диярханова кьиле тухузвай зурба кӀвалахдин, адан агалкьунрин нетижа тир. Ада датӀана вичин тежриба хкажун патал кӀвалахзавай. А девирда Дагъустандин уьзуьмчийрин объединениедин начальник юлдаш Черевятенкодихъ галаз абур Грузиядиз, Венгриядиз, Болгариядиз, ва маса гзаф уьлквейриз фенай. Гьар са уьлкведай са кьетӀенвал, сир, менфятлу тежриба чир жезвай. Абур ада хтана ина, чкайрал, вичин майишатда ишлемишзавай. Диярханов, я как сказал, далее работал начальником управления сельского хозяйства. Ну, он стал депутатом Верховного Совета Дагестана. За винидихъ лагьайвал, ада хуьруьн майишатдин управлениедин начальниквиле кӀвалахзавай. Адакай Дагъустандин Верховный Советдин депутат хьанвай ва гьакӀ ам райондин советдин депутатни тир. Гьа са вахтунда ам Хасавюрт райондин райисполкомдин председателдин заместительни тир. Аламатдин кас тир. Гьахьтин чӀехи агалкьунар аватӀани, ам вири къуватар эцигна вичин тежриба хкажун патал гьерекатда жедай. И жигьетдай ам цӀудралди маса уьлквейриз фена. Гьар са уьлкведай хуьруьн майишат вилик тухун патал са сир чирдай. Сабир Къагьриманович Зегьметдин Яру Пайдахдин ордендиз ва Знак почёта кьве ордендиз лайихлу хьана. Награждён орденом Трудового Красного Знамени, двумя орденами Знак почёта, медалями. Диярханов Сабир Къагьримановича неинки тек са Къурушрин совхоздиз регьбервал гана, неинки тек са вичин хайи хуьруьн экономика, агьалийрин дуланажагъдин гьалар, шартӀар хкажна. Ада тамам 12 йисуз Хасавюрт райондин хуьруьн майишатдин управлениедиз регьбервал гана. Райондин хуьруьн майишатдин гьалар ва санлай къачурла михьиз экономика вилик тухунин кардани тежрибалу ва савадлу и лезги хцин лайихлувилер зурбабур хьана. Гьа и тухумда ада хъсан тербия къачуна. Адан буба са хейлин вахтунда Азербайжанда къуллугъ авунвай. Гуьгъуьнай хтана гьа вичин цӀийи хуьре, вичин хуьре ада кьве сеферда председатель колхозвал авуна, кьве сеферда председатель сельсоветвал авуна. И халкьар дагъдин хуьре. А гуьгъуьна и Хасавюртдиз райондиз куьч хьайила, анин председатель Сейфеддин Кулиев тир. Амиз виридалайни тӀвар-ван авай, чи областной комитет партияди чизвай, Герой социалистического труда тир. ГьакӀ хьайила, гьадахъ галаз кӀвалахна секретарь парткомвилиз Сабир Диярханова. Амма гзаф дуствал кӀани, виридахъ галаз инсанвилелди кӀвалахиди инсан тир, руководитель тир. Ада са хейлин гъвечӀи вахтунда вири халкьарихъ галаз садвал авуна, гъиле кьуна, гьабурухъ галаз кӀвалахна, кӀвалах тухвана кьилиз и совхозда. Ам виридаз кӀани тир, и областной комитет партиядини, правительстводини, Дагвинода гьа совхоз входить жезвай гьанани. Ам виридаз машгьур кас тир, гьакӀ хьайила вичин кӀвалахралди, хъсан кӀвалахуниз килигна. Юлдаш Сабир Къагьриманович Диярханова агалкьунрикай, лайихлувилерикай рахайтӀа, и жигьетдай гьалар уьзуьагъ ва дамах жедайбур я. РСФСР-дин ва Дагъустандин хуьруьн майишатдин лайихлу работник лагьай чӀехи гьуьрметдин тӀварарин сагьиб тир ам Дагъустандин Верховный Советдин депутат ва Дагъустандин обкомдин ревизионный комиссиядин член. 1965–85 лагьай йисара Хасавюрт райондин КПСС-дин бюродин член хьана. Сабир Къагьриманович Зегьметдин Яру Пайдахдин ордендин, Знак почёта кьве ордендин ва гзаф маса орденрин, медалрин сагьибни я. Райондин собраниедин депутат яз ам адан президиумдин составда авай. Гьадалайни гъейри, юлдаш Диярханов лезгийрин агъсакъалрин советдин членни тир. Къейдна кӀанда хьи, гзаф юлдашриз чир тахьун мумкин я, юлдаш Сабир Диярханов бажарагълу журналистни тир. Ам тамам 30 йисан девирда СССР-дин, гуьгъуьнлай Россиядин журналистрин союздин член хьана. Адан къелемдикай гзаф кьадар материалар, макъалаяр хкатна. Ам Хасавюрт райондин 45 йис тӀвар алаз акъатай ктабдин авторни я. ЧӀехи ватанперес, инсанперес, гуьзел къамат ва буй-бухах авай, къени ва баркаллу крарин сагьиб, и лезги хва 2004 лагьай йисан 29 лагьай январдиз залан азардик рагьметдиз фена. Ам Хасавюрт райондин ЦӀийи Къурушрин хуьре кучуднава. Женнет кьисмет хьурай вичиз. В общем, это был такой деловой, преданный, ответственный к своему делу человек. И можно было приятно говорить, встречаться. Одним словом, у меня и многих моих коллег остались очень хорошие впечатления о нём. Значит, спасибо вам, что вы вспомнили о нём, что решили, значит, организовать такую передачу. Он заслуживает такого внимания. Гьуьрметлу тамашачияр, къе чи халкьдин баркаллу хва Сабир Диярхановакай суьгьбет фидайла, адан экуь къамат рикӀел хкун патал чун Дагъустан Республикадин социальный хиляй вилик финин ва зегьметдин министр Малик Баглиеваз мугьман хьана. Ина чаз малум хьайивал, 2014 лагьай йисан эхирда Дагъустан Республикадин кьил Рамазан Абдулатипован махсус къарардалди Малик Жамидиновичаз Дагъустан Республикадин вилик лайихлувилерай орден ганва. Амма са кӀусни дамах гвачир и лезги хци вичиз хас тир жуьреда кисна, адет тирвал вичин кӀвалах давамарзава. Къенин чи суьгьбет рагьметлу Сабир Диярхановакай, стха, заз ганвай савкьват къалурун, адакай рахун герек авач лугьуз, вичиз ганвай и чӀехи савкьват тамам чуьнуьхиз алахънава ам. Амма чна квез и шад ва чӀехи вакъиадикай, гьуьрметлу тамашачияр, дамахдивди хабар гузва. Чи патай ва гьакӀ вири лезги халкьдин патайни чна юлдаш Баглиеваз и чӀехи савкьват мубаракзава. Рагьметлу Сабир Диярханован гьакъиндай чаз ада ихьтин вичин фикир лагьана. Спасибо. Я рад, что в этой передаче я участвую, потому что я по сегодняшний день дружу с его сыном Фахрудином Сабировичем. Чухсагъул, зун шад я къе передачадин иштиракчи хьунал. Вучиз лагьайтӀа чун адан хва Фахрудин Сабировичахъ галаз дустар я. За гьамиша зун машгьур Къурушрин хуьряй тирдал дамахзава. Амма хуьрер чеб кьакьан дагълара ава лагьана машгьур жедач. Хуьрер абурун зурба, лайихлу ва кьегьал инсанралди машгьур жеда. Чна датӀана неинки чи хайи хуьрерал ва гьакӀ жуван сихилдал, тухумдал, жув аладай бубадал дамахзава. Кар ана ава хьи, герек жув фулан тухумдикай я лугьуз регъуь тежен. Заз лугьуз кӀанзава хьи, вичин бубадикай суьгьбет кватайла, зи дуст Фахрудиназни регъуь жедач. Вучиз лагьайтӀа чаз виридаз чизва хьи, адан рагьметлу буба гьихьтин чӀехи зегьметкеш ва зурба инсан тиртӀа. Чи рикӀел алама, Сабир Диярханова директорвал авур йисара чи Къурушрин совхоздихъ неинки чи Дагъустанда ва гьакӀ вири уьлкведани гьихьтин машгьурвал авайтӀа. Вичи регьбервал гузвай совхоздихъ ихьтин агалкьунар хьун, гьелбетда, Сабир Къагьримановичан чӀехи зегьметдин ва адахъ авай тежрибадин нетижа тир. Вич депутат яз, ам гзаф кьадар орденриз, медалриз лайихлу хьана. Сад ава тек са зегьметкешвал, амма а кас гьамиша къени крарин сагьиб хьана. Инсандикай къениз рахун гьамиша хуш месэла я. Мадни хуш месэла ам я хьи, келимаяр жуван рикӀин къеняй атун. Всегда приятно сказать о человеке не просто ради того, чтобы сказать, а тем более, когда он этого заслуживает, когда слова сами по себе идут из души и сердца. Чна винидихъ лагьайвал, къени кӀвалахрин сагьиб, камаллу и инсан дуьньядай фена. Амма вичин ирс давамарзавай, вич хьтин къени кӀвалахрин сагьибар тир адан веледри, багърийри къе чпин уьмуьр баркаллувилелди давамарзава. Рагьметлу Сабир Къагьримановичан уьмуьрдин вафалу юлдаш Роза Къулиевна алай вахтунда Диярхановрин хизандин, кӀвалин виридалайни чӀехи ва мягькем дестек я. Вири хизандин тербиядин месэлаяр ина адан хиве ава. Вуч сарахъни рикӀел алатзавач, чан Гьасамеди. Я, рикӀел алатзавай касни туш. Аллагьди вичин суруз нур хъурай. Пара башкъа инсан тир, стха. Са къалала ихтилат жезвай тушир, я къеце, я къене. Аллагьди рагьметрай. Гьа кьадар кӀвалахрал хьана, сарахъни са къал акъудур туш, са амайир туш. Зунни кӀвалин хозяйка хьиз гьамиша. Аялриз чуьн гана, балаяр хвена, вичиз къуллугъна, атай фей пара кӀанзавайди. Пара зурба мугьман итим кӀанзавайди, чан Гьасамеди. Вичин хва, стха, вах, ватан, анжах хьанани жемят, пара рикӀ алазди гьа крарал. Ахпани и уьзуьмрал. ЧӀехи руш Багьар Сабировна инглис чӀалан муаллим я. Ада Хасавюрт райондин образованиедин управлениеда кӀвалахна. Москвада дуьньядин экономикадин ва халкьарин алакъайрин институт акьалтӀарнавай чӀехи хва Фахрудин Сабирович экономикадин илимрин кандидат я. ГъвечӀи рушахъ Эсмира Сабировнадихъни кьилин медицинадин образование ава. ГъвечӀи хва Вагиф Сабировичакай суьгьбет кьетӀенди жеда. Вучиз лагьайтӀа ада вичин баркаллу бубадин ирс давамарзава. ДГУ-дин экономикадин факультет акьалтӀарна ва ДГТУ-дин инженер-гидротехниквилин пешеяр къачунвай ада алай вахтунда меркезда «Безопасный Дагестан» тӀвар алай казённый идарадин директорвиле кӀвалахзава. Амма Вагиф Сабировича СССР чукӀунихъди терг хьайи уьзуьмлухар цӀийи кьилелай кухтунин карда зурба кӀвалах кьиле тухвана. Ада вичин регьметлу бубади кӀвалахур багълара 2005 лагьай йисуз сифте яз 45 гектар уьзуьмлухар кухтуна, арадал хкана. И кӀвалах себеб хьана, ада 20 кас къурушвийриз датӀана кӀвалахдай чкаяр тешкилна. Бегьер вахчузвай аямда лагьайтӀа, ина саки 80 касди зегьмет чӀугвазва. Гьукуматдивай къачунвай кредитдин 2 миллиондихъ ада вичин майишатдиз техника къачуна, шартӀар тешкилна. Алай вахтунда ада ина йисан къене къачузвай бегьеррин кьадар 400 тонндихъ агакьнава. Ичин тарцелай анжах ич аватда лугьудай бубайрин мисалрин гьакъикъатвал инал мад сеферда тестикь жезва. Ша чна къачуна Россельхозбанкдилай кредит, чаз техникани амачир. ЦӀийи техника, 2 миллионзан техника къачуна чна, трактор, МТЗ-зан, 130 лошадиный сила, ахпа дарманар, опрыскиватель, ахпа дискатор, гзаф кӀвалахарни, чтоб инсанриз регьят жевал, гъилин кӀвалахрикай чна пара кӀвалахар механизировать, тракторзаз ийизва пара кӀвалахар, ичӀелар, ахпа химпрополка ийизва чна, са пек абур ичӀелар, абур ама битла. И къачунвай техникадиз уже вичин куьмек гузва, эффективность намного пара жезва кӀвалахна. И инсанризни кӀвалахиз регьят я. Дарманар, абур багьа я. Ахпа солярка, бензин, абур цазва, абур багьа хьанва пара сефер. Уьзуьмдин къимет ужуз, 15 манатдиз кьабулзава. 2014-лагьай йисуз 15 манатдиз кьабулзава, уьзуьмар цин гьа къиметдиз кьабулзава. Къе рагьметлу Сабир бубадихъ вичин кьуд веледдилай гъейри, адан баркаллу тӀварцӀел, ада тунвай къени крарал дамахзава, амал ийизва 10 хтулни ругуд птул чӀехи жезва. Хушбахтлу ва сагъ-саламат хьурай куьн, гьуьрметлу Диярхановар. Гьуьрметлу дустар, гьа иналди чна къенин чи РГВК-да кардик квай «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача гана куьтягьзава. Ам чна вичин ери-бине къадим Къурушрин хуьряй тир РСФСР-дин хуьруьн майишатдин лайихлу работник, чи халкьдин баркаллу хва Сабир Къагьриманович Диярханован экуь къаматдиз бахшна гьазурнавайди я. Гьелелиг куьн вири сагърай.